ในช่วงเย็นวันนี้นะครับทาง Kick the Machine และ Common Move ได้เปิดตัวภาพยนตร์เจ้าของรางวัล Jury Prize จากเทศกาลหนังเมืองคานส์เรื่อง Memoria ของพี่เจ้ยอภิชาติพงศ์วีระเศรษฐกุลผู้กำกับระดับ World Class ชาวไทยในประเทศไทยอย่างเป็นทางการครับในรอบปฐมทัศน์ที่โรงภาพยนตร์ SF World Cinema โดยก่อนที่หนังจะเข้าฉายยังเป็นทางการครั้งแรกในไทยผู้กำกับอภิชาติพงศ์วีระเศรษฐกุลและทิลดาสวินตันก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ด้วยครับโอเคค่ะเรียบร้อยนะคะขอบคุณมากค่ะ Thank you very much for your time Tilda and PJ ขอบคุณ That's the first inspiration in Bogota. When I arrived, I saw the mountain, the very big, massive, and the clouds and the weather. All of these are playing around each other, because the weather is really unpredictable. So you have the rain, you have the, some windy, or you have something very cold at sometime in one day. So that the idea of nature, that kind of influence you or you become part of nature is a big inspiration for this film. Well, I have the great blessing to have learned very early, as Joe said, that to work with friends is the greatest luck of all. I learned very early to work with friends. The first friends I worked with were with Derek Jarman in the second half of the 80s and the early 90s in England, and this was my drug, and it continues to be my drug to work with friends with whom I have a sympathy. So to have talked about making a film together for something like 17 years, and then to make it and to be able to present it, and for it to feel as close to what we first set out to explore is a huge, huge blessing. I have to think, because it really felt like grace to me, not only to work with Joe, but also to work in the rhythm and the atmosphere of his frame and the frame that he creates with Swayambhu. It's a little bit like being in a swimming pool or a very beautiful lake. You dive into the frame and there's a sort of tranquility there for me. Talking about acting, I think you may have heard me say before, I don't identify as an actor and I'm not really interested in acting. But as performance, it's a very, very low heat, this is something that I'm very particularly interested in, this sense of being rather than presenting. There's nothing really performative in the journey that you see Jessica take in this film, and that's a very happy and peaceful place for me to be. Head to release bad spirits. Memoria เล่าเรื่องราวของเจสสิก้าผู้หญิงที่อยู่ๆก็ได้ยินเสียงปังเพียงลำพังและเธอพยายามที่จะตามหาที่มาและความหมายของเสียงนั้นอย่างตั้งใจโดย Memoria มีกำหนดเข้าฉายในไทยวันที่ 3 มีนาคมนี้ครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะแต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วยซึ่งก็สามารถไปเสิร์ชกันได้ที่ True Insight นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับแล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ